2011 сыллаахха Мандаровтар дьиэ кэргэҥҥэ бэһис оҕонон Кеша уол күн сирин көрөр. Ийэтин үөрүүтэ, аҕатын дьоло. Оҕо бастакы ыйдара этэҥҥэ, эһээхэй оҕо сайдыытынан баран испитэ. Бириэмэтигэр эргийэр, төбөтүн тутар буолбута. 8 ыйыттан саҕалаан уже кыайан олорбот кирэн буолан кирэн барбыта. 8 ыйдаах оҕо олорор дии. 8 ыйдаах оҕо олорор, оонньуурунан оонньуур. Кининэн тугата суох буолт төбөтүн кыайбат буолан барбыта уже. Онтон ол уже эти неврологтар, пнол, медцентр нас основном. Онно буоллаана генетиктарга анньабыттар битэр уһугурту сөпчү. Генетическай ыарыы буоллаана уже кыайан эмтээбэт буолуохтара дии. Өр баҕайы быһаарыллыбакка сылдьыбыт ыарыы лейкодистрофия диэн ааттанан төрөппүттэргэ ыарахан кэмнэр үүммүттэрэ. Бу ыарыы Кеша мэйиитин, нервнэй систиэмэтин сиир олус ыарахан диагноз. Биһиги дойдубутугар бу ыарыыны кыайбаттар, онон эрэл Сеул куорат быраастарыгар. Сеуллар буоллаҕына хаһан ол эмтэниэр диэри эмтииллэр син биир. Если кыайан динамиката куһаҕан буолла даҕаны сразу аккаастаналлар. Ону пока биһиэнэ улучшение баран иһэр. Күн бүгүн алтатын туолаары сылдьар Киэчик иккитэ улахан эпэрээссийэни ааһан төбөтүн тутар, ийэ-аҕа диэн саҥарар буолла. Билигин уолу костнай мэйиитин трансплантациялыыр улахан эпэрээссийэ көһүтэр. Оччотугар Кеша Мандаров үтүөрэригэр биир улахан үктэл буолар. Маннык улахан эпэрээссийэ, биллэн турар, улахан үбү эрэйэр. Эмтэниигэ 1 200 000 солкуобай наада. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторо суумма аҥарын хомуйдулар. Ол эрэн кулун тутар 30 күнүгэр диэри өссө даҕаны итиччэ харчы хомуллуохтаах. Элбэх оҕолоох Мандаровтар дьиэ кэргэн саамай кыракый уолчааннара Кеша Сеулга тиийэн эмтэнэн, үтүөрэн, дьоллоох оҕо сааһы билэригэр Сахабыт сирин олохтоохторо бары биир сомоҕо буолан көмөлөһүөххэйиҥ. Анастасия Добрянцева, Василий Соловьев, Вести.